Nyob zoo no, nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau YouTube yom. Lub sij hawm no kuv tau los tawm YouTube pub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib ua si. Yav tag los lawv kuv tau tawm YouTube tab sis hnub no kuv kuj ua tau ib tug YouTube uas qab ntuj Hmoob Channel no yom. Thov nej pab tiv tas kuv thiab, yog tias nej pom kuv tus YouTube los thov nej pab tiv tas kuv thiab yom. Hnub no tshav ntuj kuv kuj nyob rau ntawm peb teb chaws ces yog ib hnub tshiab. Ntawm peb teb chaws ces tshav kub kawg nkaus twb mus tsis tau ib yam dab tsi los nyob ua tsev. Hnub no ces kuv nyob rau ntawm lub tsev ntawm no yog peb chaw ua mov noj. Ces zoo siab kuv tau los muab ib qho khoom plig me me, yog kuv ib tug phooj ywg yav ntuj thaum ub wb mus ua hauj lwm nyob rau Toob Kuam yom, nws nyob rau Paj Tab Laj teb chaws, yog tus me nyuam ntxhais Suav, nws lub npe hu ua A Si yom, nws lub npe hu A Si na. Ces zoo siab hnub no kuv tau muab nws qhov khoom plig rov qab los saib pom ces yeej nco nco nws kawg nkaus li lawm. Tam sim no ces kuv tiv toj tsis tau nws tus Vision thiab tsis tau nws lub QQ lawm thiab tsis tau nws tus number xov tooj lawm. Ces ua phooj ywg tau ob peb xyoo los ua ke nyob rau nram Toob Kuam ua hauj lwm ces hnub no kuv rov qab los txog ces kuv los muab nws lub raj nplaim thaum ub nws paub paub tshuab nws muab rau kuv khaws cia es thaum wb sib ncaim rau nram Toob Kuam los nyias mus tsev lawm yom. Tam sim no ces twb muaj muaj kab mob kawg nkaus, peb Hmoob txhua leej txhua tus los yeej mus dab tsi los mus tsis tau li lawm no, nyob tsev nkaus xwb na. Ntawm peb teb chaws no ces lawv niam qhuav tab tom pib qhib tab laj, tiam sis tsis paub tias mus tsis tau tau hauj lwm dab tsi na. Kuv ces mus ua hauj lwm nram nroog ces niam qhuav khiav qhov nram nroog los nyob rau pem toj siab no xwb. Ces hnub no kuv hais txog rau ntawm lub raj nplaim no yom, yog ib qho Tshuab li no xwb nej txhob xav li cas na. Kuv yeej tsis paub tshuab li na, tiam sis kuv tus phooj ywg nws paub paub tshuab ces nws muab rau kuv xwb. Kuv khaws tseg ua dab muag vim tias wb yog phooj ywg zoo zoo ua ke yom. Ces los txog hnub no kuv nco nco txog nws heev kawg lawm. Tau ntev ntev niaj ntau xyoo los lawm tiv toj tsis tau nws thiab ces kuv nco nco nws. Nws kuj muab ntau ntau yam ntau tsav pub rau kuv tiam sis kuv kuj tsis tau muab coj los siv li. Kuv tseem khaws tseg cia xwb yom. Kuv tseem khaws tseg cia xwb na. Yog tias nej saib kuv qhov video no tag nrho ces nej pab tiv tas kuv thiab, thov ua tsaug rau nej pab txhawb nqa kuv tus YouTube thiab na. Muaj dab tsi kuv mam